Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: кыӵе дӥськут модаын возьматӥзы дизайнеръёс «Эльныл» фестивальын. Олег Устинов аслыз утча эктыны-кырӟаны быгатӥсь удмурт нылаш. Мар пӧрмоз чабей но тритикале пызьёсты сураса, милям адӟытонамы. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Ну-ка, Егор, умойгес шуш. Кин уг ужа, со уг сиы. Шонер вераськод, Вероника. Нош ещё мынам вераме потэ на. Ужась адямилэн машинаез но мукетсян ужа. Тани адӟиськод-а, кыӵе мынам иснэре? Жын-жын гинэ вазе. Вот вазе иснэред, ачид воксё уд ужаськы. И вообще, пияшъёслы со ужаны кулэ, а нылъёслы чеберъяськыны. Я, мон. Тон ужа, ужа. Равняйсь! Смирно! Налево! Отставить! Олег Устинов, Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра шоръёзо школаысь ОБЖ-ен дышетӥсь. 22 арес, хоббиез — удмурт эктон-кырӟанъёс. Дышетскисьёс пӧлын Олег ачиз но пинал кадь адӟиське. Но верано луоз, Олег дышетскисьёсыз понна зэмос дышетӥсь. Егит ке но, визьмо, улонэз валась адями. Пичи дырысен ини Олег дышетӥсьлэн ужез шоры синмаськыса учкылӥз, малпанзэ быдэстӥз. Табере со школаын ужа. Йылпумъяз Можгаысь дышетӥсьёсты дасянъя колледжез. Со психолог. Дышетскемез туж юрттэ пиналъёсын одӥг кыл шедьтыны. Оло мар но тодэмзы потэ, урокын тема вераны кутскиськод, соослы одӥг тема вераськод но, а соос кыӵе ке но кылзэ интересный шедьтозы отысь, и уже не по теме, мукет мар ке юан, улонысь юан юаны кутско. Озьы-а шонер, тазьы-а шонер, и тӥ сое тоже тӥни валэктыны, шонер валэктыны быгатыны кулэ. Туж визьмо луыны кулэ дышетӥсьлы. ОБЖ уроказ нылъёсты но, пиосты но радэн ветлыны дышетэ. Пиослы со тужгес но кулэ, уго армие пыр ортчоно луоз. Рос-прос йӧно, нош мыня ке, Олег воксё быюисьлы кельше. Мусо, нылъёслэн синъёссы ик мальдозы ява. Нош вӧзаз Олеглэн аслаз муспотон шундыез уг на тырмы. Кулэ ни дыр. Кулэ ни дыр, шонерзэ вераса, тросэз мыным верало ни, вот, кузпалыд ӧвӧл, вай ни, вай ни, бабушкае мынам песянае шуэ весяк, вай ни, пересьмод ни, шуэ. Первый солэн сэрттыны кутскыкумы асьме первый басьтӥське магазинэз. Но Олеглэн малпаназ корка пуктыны, собере кышно вайыны яра ни. Мынам малпанам вӧзам нылаш. Аслэсьтым ӝужыт медаз луы дыр кадь потэ, ну, тоже не знаю. Ачим пичигес гинэ бере, туж ӝужыт нылъёс шоры мон особо уг учкиськы, шуод-а, мар-а. Сьӧд йырсиё нылъёс мыным туж кельшо, оло марлы, до того сыӵе сюлмам ик пыро. Лякыт сям мед луоз весяк, мед кылзӥськоз, кызьы кылзӥськоз, чтобы ӵош мед лэсьтыны быгатом мар ке, вераськыса ӵошен. Ужаны но, конечно, мед быгатоз, тани мон ачим деревняын улӥсько бере, мон городской нылэз уг адӟиськы вӧзам. Вот. Соос, малы ке шуоно, бакче но соос уд потты, кырсь шуозы, гижыоссы кузесь тазьы ветлозы, сыӵе сямъёссы вань городской нылъёслэн, троссэ тодӥсько мон. Дышетӥсь луыса ужам сяна, Олег мыло-кыдо пыриське «Зарни шеп» ансамбле но. Эктыны но, кырӟаны но усто быгатэ. Ансамбльысь юлтошъёсыз сюлмасько: кышнояськиз ке, уз палэнта меда эктон-кырӟан удыссэ. Олеглы кельышлы ныл сюриз ке, малпаськом сьӧраз одно ик эктыны но, кырӟаны но дышетскоз. Яратон улонэз огазея уго. Кызьы шуиське, милям ошмы, нош тӥляд. Нылъёс, выль кенъёс, тӥледлы Олег кельшиз ке, озьыен, азьлань тодматскыны. Кырӟаса лэзём али но, вераса лэзём али. Егор ужа, Егор ужа, мешокед тон тыр али. Тӥни эшшо отын Егор кылемын, а тӥни отысь эшшо куараез басьты, басьты. Тӥни отын эшшо кылемын жагез. Тӥни отын, о, куараез трос на. Вероника, окты, окты, окты. Кошки, уд ужаськы, лык-а лучше васькы, юртты мыным. Егор, кырӟаса ужад ке, ужлэсь быремзэ но уд вала. Кырӟаны ке быгатысал, кырӟамедлэсь толкез ӧвӧл, уж уг быры. Лык-а лучше васькы. Так, ещё раз, девочки, вы покрывали, хотели фиксацию, разве не делали? Мы делали в конце фиксацию. А там разве не делали фиксацию? С мальчиками там делали. Тон бӧрсьы ужаны. Ваньзы ведь фиксация каро вал отын. А чё я не вижу? Фестиваль азьын кӧня ке репетиция, та эль нылъёс. Нош соослэсь эльлэсь но эль Дарали Лели, удмурт мода фестивалез радъясь. Нырысь макаптэк учкыса нылъёс шоры, маин кадь соос аспӧртэмесь, огшоры удмурт нылъёс. Нош макияж лэсьтэм но йырсизэс чебер карем бере туссы но выросъёссы но воштӥсько. Зэмос удмурт модальёслы пӧрмо. Кылиз на вылазы дизайнер дӥсьёсты мертаны. Яна Никитична, может, первую коллекцию коллектив показывает, чисто припасоваться? Да. Отлично. Хорошо. Удмурт мода эль ныл фестиваль куинетӥзэ радъяське. Азьвыл отын тужгес но устозэ удмурт модальез быръылӥзы ке, туэ фестивальлэн ужпумез воштӥськемын: возьматыны дизайнеръёслэсь ужъёссэс. 13 коллекция пӧртэм интыосысь, Ижкарысь гинэ ӧвӧл, озьы ик Пичи Пурга ёросысь но, уйпалась но, лыкто ми доры Кудымкарысь «Горд» нимо ӧнерчиос, горд со гурт шуэм лэся, кызьы мон валасько, со коми-пермяк кылын. Озьы ик ми дорын ачиз ӧз быгаты лыктыны, но дӥсьёссэ возьматоз, керттэм шапкаоссэ возьматоз «Югыт-Арт» нимо огазеяськон. Коми. Сыктывкар таосыз. Одӥгез соос пӧлысь Елизавета, дизайнер кадь, Кацур Хэсэк нимын тодмо. Яркыт буёлъёс дӥськутаз валтӥсез луэ. Мукетыз дизайнер Вера Кузнецова дӥськутъёсаз удмурт шӧм пыртэ, вашкалазэ туалаеныз сура. Адӟыны луэ урам дӥсьёсты, вашкалаеныз туалазэ сурам дэремъёсты, мудрон йыре пононъёсты. Мар со удмурт мода, адӟыны луиз фестивальын. Яркыт, соин ӵош востэм дэремъёс, гадьёс ворсамын, пыдъёсты сайясь дӥсь, мугорез воксё вӧлэм кадь каро Ева. Нош мода сьӧры уиськыны кулэ ӧвӧл, сое ваньзы тодо. Валтӥсез — вылады тупаз ке дӥсь, тӥледлы кельышлы ке со, озьыен тӥ модной. Эх, Вероника, роботъёс ке луысалзы кудъёсыз, тазьы ик турынэз октысалзы, маштаськысалзы, ӵужиськысалзы, мешокъёс ӝутъясалзы. Ох, Егор! О, мар но кулэтэмзэ вераськод. Айда, жагез давай тыр но кут пельпум вылад. Роботъёс ӧвӧл, адямиос али ужало соосын ке. Давай, айда, кут мешокез, ну, интыя. Кулэтэмзэс дурӥськод. Айда. Мон, Вероника, робот интые возиськод дыр. Айда. О. Удмурт шаерысь гурт возёсъёслэн одӥгез бадӟым удыссы — ю-нянь будэтон. Кузь сюресэз ортче ю-тысь ӝӧк выламы вуон азьын. Нянь ачиз ӝӧк вылэ уг лыкты уго, со понна трос ужано, пӧсяно. Няньлэсь бадӟым номыр ӧвӧл, шуо калыкын. Тросгес пыжо чабей пызьлэсь, нош табере мукетыз но луонлык кылдӥз — тритикалелэсь. Соос тани пӧртэм сортъёсын луо. Таиз Ижевская 2, кудӥз поттэмын асьме сельхозакадемиын, кудзэ будэто милям Удмуртской Республикаын. Тритикале — со выль поттэм ю-тысь, чабейлэсь но ӟеглэсь сурам поттэм гибрид. Будэтӥське асьме шаерамы гурт возёсъёсын, кутӥське пудо сиён дасянлы гинэ. Нырысь-валысь учкыса пӧртэм пызь шоры уд но вала, маин соос ог-огзылэсь висъясько. Котькыӵе нянь ческыт уго, нош гурт удысъя академиысь студентъёслэн малпанзы мукет. Кылын гинэ ӧвӧл, тодон-чакланъёсын эскеронъёс пыр валэкто. Чабей тысьлэсь нянь, пе, буй-буйгес луэ. Чабейлэсь кыӵе нянь пӧрме, ӟечлыксэ эскере Алексей Петров, вуоно тодосчи. Нырысь ик лэсьтом, число падения шуиське по Харберу. Кутӥськом ми, мертаськом 7 грамм чабей пызьмес. Собере та 7 граммез понӥськом таӵе пробиркае. Результатъёсмы умойгес пӧрмозы шуыса, басьтӥськом кык пробамес. Собере кулэ мертаны милемлы 25 миллилитр ву. Дистиллированный ву басьтӥськом. Табере басьтӥськом та дась пробиркаосмес но понӥськом таӵе кассетаосы. Тазьы ӝутӥськом но, вань таӵе прибормы, ПЧП-3 шуиське, но пуктӥськом та приборе. Та приборын пызен, вуэн суро смесьмы сураське автоматика тани та машинаен. Кудӥз собере та приборъёсын адӟытоз ини, кыӵе милям потӥз альфа-амилазы шуыса. Туж трос но со медаз лу пызен, туж ӧжыт но со медаз лу. Со адӟытэ, кыӵе азьланяз потоз та пызьлэсь нянь, булка яке мукет продукция. Озьыен, эскеронъёс возьмато: чабей пызьлэн ӟечлыкез туж умой, солэсь нянь туж ческыт пӧрмоз. Табере лэсьтом ми определение качества клейковины пызямы. Клейковина тоже милемлы туж кулэ сое учкыны, малы ке шуоно, со тоже туж влияет, кыӵе со ӝутскоз-а, уз ӝутскы-а няньмы милям, сое ваньзэ учкыны кулэ. Вумез но пызьмес сураса милям потӥз таӵе тестомы. 21-тӥ тазьы кариськом но понӥськом мукет посудае. Ворсаськом но кельтӥськом 15 минутлы. 15 минут ортчем бере ми со тестомес кутӥськом но миськиськом кран улын. Озьы ми потэ милям клейковинамы тестоысь. Тани со тани таӵе луиз. Тросгес ке тани та клейковинамы, умойгес ке тани та клейковина, нянь но, булка но, мукет пыжиськонъёс туж умой пӧрмозы. Озьы ик эскериське тритикалелэсь но пызь. Но вераны кулэ, чабейлэн кадь ӟечлыкез ӧвӧл ке но, пайдалыкез шӧдскымон. Тазьы учкыны ке, тритикале умойгес тӧлъе но, со умойгес потэ, сое капчигес будэтыны ми дорын. А чабеез секытгес. Соин ик мон малпасько, сураса чабеез но тритикалеез можно поттыны туж ческыт нянь. Та кык ю-тысьёсты сураса, нянь буй-буй луыны кулэ, верало студентъёс. Дунтэмгес но усёз. Нош нянь ке вань, сиисез одно ик сюроз. О, ужме быдтӥ, лэся, быриз ваньмыз. Егор, мар тон татын выдыса кырӥськод? Ваньзы ужало, нош татын шунды азьын мугордэ вӧлдэм. Ну-ка, султы, усьы ва, кӧня пес площадь татын. Мар ке мында ик, иш со шедьтэм. Ме кут ваньзэ. Мар ке татын шунды азьын шутэтске. Сейчас мон тонэ султо, султо, мын, тӥни отын мар ке быдӟа площадь. Ваньзы ужало, мын, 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 давай, мын. Давай, давай.